Selamat datang di Blumut TV. Semoga adik-adik menyukai Blumut TV ya. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Kali ini kita akan membahas apa? Apa kita akan membahas hewan lagi? Boleh. Ayo kita bahas suara hewan lagi. Hewan yang pertama yaitu kucing. Begini nih suara kucing. Apa sudah terdengar? Pasti udah dong. Lalu hewan kedua apa ya? Kita lihat tanda panahnya yuk. Kalau ini suara apa? Sepertinya suara sapi. Apakah betul itu sapi? Ya, itu sapi. Bagus, kerja bagus. Selanjutnya, hewan apa? Kita lihat panahnya lagi yuk. Seperti suara tupai. Apakah itu tupai? Coba kita dengarkan lagi. Ya, betul, itu tupai. Sekarang hewan keempat. Kita lihat tanda panahnya kemana. Wah, itu seperti kuda. Apakah itu kuda? Suaranya tidak seperti kuda. Itu seperti suara keledai. Benar kan? Itu suara keledai. Hewan kelima apa ya? Wah, itu seperti suara yang ada di pagi hari. Wah, betul, itu suara ayam jantan yang berkokok di pagi hari. Hewan selanjutnya apa ya? Yuk kita dengar lagi. Seperti seekor ayam yang sedang membawa anaknya. Kita coba ulangi ya. Tepat sekali, itu benar ternyata ayam betina sedang membawa anaknya. Kita pindah ke hewan selanjutnya. Suara yang sering kita dengar itu seperti suara babi. Betul, itu memang suara babi. Wah, suara babi mengerikan ya. Setelah suara babi, suara apa? Wah, dia menggonggong. Sepertinya aku kenal. Betul kan? Aku kenal. Ini pasti suara anjing. Bagaimana menurut adik-adik? Ya, itu benar-benar anjing. Tanda panahnya menuju ke arah angsa. Apakah ini benar-benar angsa atau hanya bebek? Betul, itu sepertinya memang angsa. Angsa yang cantik. Hewan selanjutnya memiliki bulu yang tebal. Dia seperti kambing dan berbulu putih. Apakah itu? Dia seperti kambing. Wah, ini ternyata bukan kambing, tapi seekor domba. Oke, lanjut. Hewan selanjutnya apa ya? Tanda panahnya mengarah ke kerbau. Apa betul itu kerbau? Iya, betul, itu suara kerbau. Lagi-lagi kita berhasil. Dan setelah kerbau, panahnya menunjuk ke arah kambing. Apa itu benar-benar kambing? Kita dengarkan yuk. Ya, benar-benar kambing. Selanjutnya itu seperti ayam. Tapi ayam apa ya? Bukankah itu ayam kalkun? Kita ulangi yuk. Ya, itu betul-betul ayam kalkun. Setelah ayam kalkun, hewan apa? Ternyata itu seekor kuda. Yang terakhir itu benar-benar seekor kuda. Ayo kita ulangi. Oke, kita sudah mengetahui semua hewannya. Sekarang ayo kita ulangi hewannya dari awal. Hewan apa saja yang ada di sini? Yang pertama yaitu kucing. Dan yang kedua yaitu sapi. Yang ketiga yaitu tupai. Yang keempat, seekor keledai. Yang kelima adalah ayam jantan. Yang keenam adalah ayam betina. Yang ketujuh adalah seekor babi. Setelah babi adalah seekor anjing. Dan setelah anjing, ada seekor angsa yang cantik. Lalu, seekor domba ya, yang memiliki bulu tebal. Dan seekor kerbau. Kambing.
ayam kalkun, dan kuda. Oke, kita berhasil lagi mendengar unsur hewan. Selanjutnya kita bahas hewan apa ya? Jangan lupa di subscribe ya adik-adik.